Белеүебезчә, республикабызның һәр авыл биләмәһендә ниндәй дә булһа йәмәгать оешмаһы уңышлы эшләп килә. Уларның юнәлештәре лә төрле. Күгәрсен районының Сәлих авылында булдырылган әхирәттәр һәм ыласындар оешмалары һәр эштә лә үҙемлек күрһәтә. Улыһына ла, кесеһенә лә ярдәм ҡулы һуҙалар. Тәү маҡсаттарҙың береһе ауыл халҡын йәмғиәт тормошона йәлеп итеүгә, сәләмәт йәшәйеште, айыҡлыҡты пропагандалауға, ғаилә ҡиммәттәрен һаҡлауға йүнәлтелгән. Бынан тыш, ойошма вәкилдәре башҡорт халҡының боронғо ғөрөф-ғәҙәттәрен тергеҙеү, яңы йолаларҙы ойоштороуҙа ла ихласлыҡ күрһәтә. Ыласындар һәм әхирәттәр ауылда йәшәгән яңғыҙ инәй олатайҙарҙы ла үҙ ҡанаты аҫтына алғандар. Беҙҙең Сарыҡ ауылында яңғыҙ йәшәгән бер 3-4 кеше бар. Шуларға беҙ ярҙам итергә тырышабыҙ, ҡышҡы ҡар көрәйбеҙ. Ниндәй эш бар, шуны эшләйбеҙ. Йәйгеһен тоже нимәгәрәк шуны эшләп, картофан ҡабышабыҙмы, йығышабыҙмы, ҡыйын түгәбеҙме, шулайтып ярҙам итеп йөрөйбөҙ. Сәлих ауылында оҙаҡ йылдар йәшәүсе Миннегөл Хөсәйен ҡыҙы менән Рафиҡ Әмирйән улы 5 балаға ғүмер биреп, башлы күҙле итәләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Рафиҡ олатай 2 йыл элек яҡты донъяларҙан китеп бара. Миннегөл апай бер үҙе булыуға ҡарамаҫтан күңелен төшөрмәй, ауыл тормошонда ҡайнап йәшәй. Ярҙамға килгән ауылдаштарын тәмле сәйҙәре, аштары менән ҡаршы алып тора. Ир егеттәр тышта ҡар таҙарта, ҡатын-ҡыҙҙар йорт эсендә булышалар. 65-нче ошо сараҡанына Игесәктән килен булып төштөм. Шунан бери ошо ауылда йәшәйем. Матур ауыл. Эсеп итеп йөргән кеше юҡ, Аллаға шөкөр. Бөтәһе лә һау, сәләмәт. Балалар да үҫтереп, эйәле башлай итеп, тормошҡа сығарып, ебәр бөттөп, бер үҙем генә хәҙер, бер үҙем йәшәйем. Бабайым үлде 2 йыл, ула хәҙер мартта 2 йыл булайын. Шулайтып, ҡыҙлар, киленнәр килеп ярҙам итеп торалар бөтәһе лә. Малайлар килеп ҡарымды көрәйләр. Шулайтып йәшәп ятам инде, Аллаға шөкөр. Беҙҙең ауыл республиканскийға сыҡҡас ҡыуандыҡ шул хәтлем. Инде еңеп кенә сыҡҡандар инде, шуны теләйбеҙ инде. Ул түлке еңеп сыҡҡандар инде. Клубыбыҙ бирәк бөткән алама. Мин килгәс һалған клуб мыны. Хәҙер 67-нче йыл һалдылар микән ул? Һылап, ағартып бирнек шуны дип. Хәҙер бөткән бит инде. Яңы клуб булһа, бигерәк әйбәт булыр инде йәшләргә. 8 март булһа, барабыҙ, ҡартлар көнө булһа, барабыҙ, зав клубыбыҙ әйбәт. Беҙҙе хатта матур тәрбиәләп, сәй эсереп, ҡайтарып ебәрә. Шулайтып, өмөтләнәбеҙ инде, еңеп кенә сыҡҡандар инде Хоҙайым. Клубларыбыҙ яңыртырлар клубыбыҙҙы. Һәр эштең аҙағында ҡунаҡтарымды шифалы, оло эйек һыуынан ҡайнатылған мәтрүшкәле сәйем менән һыйлайым, ти Миннегөл апай. Әйҙәгеҙ ҡыҙлар, аяҡ алға матур итеп бәлеш пешергә инем, сәй исеп алаяҡлар. Әйҙәгеҙ. Ҡалай матур бәлештәре. Егәрле, уңған, дәртле халыҡ йәшәй Сәлих ауылында. Бер ваҡытта ла юҡ тимәйҙәр. Әйҙә эшләп ҡарайыҡ, булдырабыҙ беҙ уны, тип яуап бирәләр. Беҙҙә килгәнһеҙ икән дә, беҙҙә килгәнбеҙ икән, һеҙҙә килгәнһеҙ икән дә, беҙҙә килгәнбеҙ икән. Йән дуҫтар йыйылған ерҙә бер йырлап алһаң икән, йән дуҫтар йыйылған ерҙә бер йырлап алһаң икән.